Logo, querem ver algo diferente na vossa história. Deve vocês fazem algo diferente. Tinta ngombe ya wena lela. Logo, batula wena ekuka vai cá muito a wona de pouco. Vai cá muito a wona de vafi. Vai cá muito a wona. Isso só que só aba. Ni atwa melisanga. Vai visi wana nyamuntu. Tumjisambisi na munao. Imwa wila ya tinyanga ya unyanga ya uzioni ya winini imkataka. Logo la wona mchu ichincha. Wena aka differenti. Nyeka endla wena kwa hambana. Uya kirito la Xikwembu. Ikukhongela. Ungona matimba Xikwembu. Ungapfumeli a derota umihluliwile. Nami ndafana ni vatswari va mina. Ndafana na kokwani va mina. Ndafana na vona ku na vona va so. Nwaseta. Você jovem, você pode. Amen. Amém. Amen. Ungascota wena. Mas ungascota loko wena u ti dedicare ka swona. Ma loko wena u hluliwa ngondweni, u ta wo hluliwile. Mun'wana va nga la. Anga tiri nchumu anga suku tira ni ku panda nga pandi ku a nyimela papai ata mphandela. Awe, loko papa wena ta fa, u ta xanisa u xisumana xa magamu. N'wana kahle. Unga nyimeli papai pro u phanda. Se au mo purundani pra phandari phandi. Amusitu. Amen. Mwenye vali ka bokoto lea, vai ya kola va ajudani. Angete famba ya kile kuza alwani mana nakala. Papai adutala mata nyika. Papai, labanga leva nga ajudani lava bo flantiro. Lu papai ta vanga liko utaurida loya. Amete urida. Amete urida. Vai ser tarde demais. Constrói sua vida. Você não sabe de sua amanhã. Não é como um zuco. É um estilo. Lugar de ato que tu nunca cresce. O da chance. Amém? Não ocorre. Não ocorre. Mas caminho com propósito. Mas não ocorre na ué. Bueno, as cotas logo em isso. O dedicar a escolha. Onde vamos lá para casar? Amen. O da escota logo em isso. O dedicar a escolha. Então não é na escolha. Cada oportunidade na vida aproveite. Cambie um ano que eu tome. Não sou. Não sei. O famo é a família. Logo ele cambia o dono a trocar. Donza. O famo é a família. Ele acabou outra trocar. Tira. Ele acabou outra trocar. Savisa. Amém. Amen. Mwenye nuwatsa manje. Simunzu aluga sikweleta. Ikuwa awacha kubeka ataka shimata shavisa bata shamesha. Tem vergonha do quê? Amém. Makuna mina utaja usabisa umzimba wa wena kulaba amali ukuthi phemo uliphema phela so ngoma zokuna mina kwanzani kuma uthi phema nyana santu nento njani nishabisa umzimba wa mina rabaza balikari wanikanya amali yokara ukara ninga ekimehleke nitirisa usa pensamentos. Amém. Amen. Hasta aqui, senhor. Tá aqui. Sua vida. Liga o tome. Loko ana oportunidade nkulukumba munhu wa Xikwembu mwananyana ana oportunidade ukufunda kwani vatswari va mfundisa mwana oportunidade ukufunda kana tiyo na titiye na vova na mani ma alikhava hawe utarila mundzuku. Amene. Uta njani? Utarila. Unoportunidade loxisa amazumana timanga salada swinini awuxavisi utarila mundzuku swi nge teve ko. Amém. Amém. Deus abençoe caminho. Pegue na oportunidade e use a oportunidade. Isso a mexa que é como escutar isso. Escutar isso. Amém. Amém. Dá o congé. Amém. Congé lá não enche boa chuta para cá. O Xikwembu na kuvekare ni yaka como se uni akela utomla mina.
ni tshama ka wena ni aka ni lava a wu vutomi la mundzuku la mi li sasekile li nyoxisa li nga fani ni lava matiko li nga fani ni la vanhu va misava la mina la lu fani la munhu na ku la mina xikomuni ka lona wena hosi lu nga lunghisela loko u kombela ka xikwembu u khongela ka xikwembu u nga pfumeli ku vutomi la wena li fani la mun'wanyana nada la mina li ve li different a nga ve yena hi khongela xikan'we yena ni vutomi la yena mina nompona ni fasa na yena ameni va tindlela ta n'wi ni different la ka van'wanyana va rhuketela la o ri nga swa ku mina ni sontela na ha fambi hi ku a mapima mangi mo rhuketela mara mun'wanyana a kateka swi mu katekisa swi mu pfuna a cinca se a loko a nga cincanga a famba u n'wi vona wa ya hi leswi swa hanga u guma se u ku na mina wena endla u ti sandzana mene se va ngiza ku understand yes amene no maxikolo ka ntokorasanga ka mbilu leswi swi navelaka xikolo xi ku pfuna hi swona loko na ku a wu tome va le hambana ni cinci hi le munhu different veka mbilwini ka wena xikwembu xi ta cuka mbilu ya wena xi hlamula mikhongelo ya wena mene Amen. xikwembu xi katekisa nyamuntlha ku nga minkateko hi ku setsa kaya ene tsakela ku khuluma minkateko mabenso hi khuluma hi for example hi muchadi munhu bohe ni kazameni a swa mana miri loko kuma fonto a titele come namoro ala metresa nga biwa katoza nga biwa la na problema ngi muchumu leyi ali muchumu leyi hanyaka ne mara muchumu leyi i cancer awu ikhuluma awu vula yo kama joko mana useka no way são coisas que na verdade jovens nós gostamos de saber porque somos jovens e também estamos numa fase de uma perspectiva de ter uma coisa real, uma coisa verdadeira. Ou um momento de ele quer ficar logo aí. Logo você tá aqui, filho. No qual joga, no qual que não joga. O outro faz caixa de só não se só para ver amém. Se o ringa em quase. O ringa deixa em quase o ringa até lá ué. Então depois chega uma fase lá se o ringa engonja ué. Só em sua barra, por isso não diz, se que não se ainda ganha mexer. Não tô com a família. Amém. Mas não há problema. Ali Paulo, ali Paulo que Timóteo. Isso a sala wena so não lascia uma oportunidade de você não perde do qual joga é uma fase uma luta mas cá não ganha sua caixa que acho amém se são tão níveis queira ver uma vida diferente na sua vida. Na vela que você não é diferente. Na vela que você há muito diferente. Olha o que da cara. Lá há um sábado na gasolina. Olha o que da caixa. Lá há um hora na gasolina. Mas acaba pouco de olhar. Lá está pin lá. A gente comunica a escuma que comunica a sona. Lugu ni kashko. Amen. Manda kai. Yo vamos mais serious. Ikuva alwana kashko yembo. Impo vano. Ina watu ali wani kwa sinotano. Into sinotano mwe. Aso ami moya abana na usiku wasaka wasausi. No bueno uteka mungu. Fokala anga utukana. Amwalo yokoka. Antakai, asfaza. Now, Maluya, Oma Dimon Luya, Tina end of what you say, Gantao.
ngondo wenga chichaka se mi xikan'we kaya a ku holovi n'wina ku lwa swipoko xiya swimbirhi lexi ku ni tekela nsati lexi ku ni tekela nuna ni vona kahle lexi xa lwa nsati xa wanuna xi loko ni tekela a nsati lexi xa lwa nuna xa wansati xi loko ni tekela nuna se swa le nyani então mas para banana swi as banana swo ku vi moya so tisangu wambirhi Ibuya. Mãe, eu